Salibonani zihlobo, sithanda bona sililamukele lonke kulesi sifundo salamhlanje, isifundo 9, lapho esikhangela imibhalo ephikisanayo. Okhuluma lani ngumfundisi uG Mlilo. Salibonani sihlobo ezithandekayo, sisamukelana kusifundo sethu salona leli viki. Sibonga uNkulunkulu osigcinileyo sitatitsha kumaviki wona la adlulileyo. Okhulumayo ngu-Elder u-Amos Maforo. Salibonani bathandekayo ngegama leNkosi yethu Jesu. Okhulumayo nguMrs Siboneni Mhlanga. Siyamukelana esifundweni sakulona leli viki. Salibonani zihlobo ezithandekayo ngegama leNkosi yethu Jesu ezamasinyane. Siyalamukela esifundweni sanamhlanje kusifundo ngo-9 lapho sihlolisisa imibhalo ukubana kambe iyaphikisana yini. Okhulumayo nguSikhathele Ncube. Asicimezeni sikhulekeni. Baba wethu osezulwini, Sithanda ukubonga elinye njalo ithuba osusinike lona lokubana sizokuzwa isifundo sakho osilungisele sona namhlanje. Esikucelayo ngomoya oyingcwele ukubana asihumutshe sizwe khona kanye osiphathele khona sonke lababukeli emhlabeni wonke jikelele labalaleli. Konke kusiphathe sihambeni lwethu lokukholwa sibe ngamaKhristu angcono alungela umbuso wakho oza masinyane. NgoJesu ngiyakhuleka, amen. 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 Siyabonga bathandekayo njwana sengitshilo ukubana lamhlanje sikhangela imibhalo ephikisanayo. Singakhohlwa zihlobo zami ezithandekayo labangane bami ubana uJehova uyafana izolo, uyafana lamhlanje, akatshintshi njalo uhlezi efana sonke isikhathi. Kanti imibhalo le esikhuluma ngayo iBhayibhili leza ngokufundiselwa ngumoya onjani oyingcwele futhi kalizange lize ngentando yomuntu lingaphikisana njani? Imibhalo le ingaphikisana njani? Singakangeni ekuhlaziyeni lasekucubungileni lindaba yale mibhalo, ngizaqala isifundele uJohane ngu-5 ivesi ngelika-39. Liphenyisisa imibhalo, liyihlola ngokuba licabanga ukuthi ngayo lilakho ukuphila okungapheliyo. Yiyo le imibhalo efakaza ngami. Lihlolisa imibhalo, liyiphenya lisithi lilokuphila okunjani? Ongapheliyo. Yiyo njani? Efakaza ngami. Injalo ifakaza ngaye. Ingathanda ubana iphikisane njani futhi? Siyabonga. Uyazi ngangithi mina imibhalo iqondile, iphelele. Lowayilobayo owayiphefumulelayo unjalo. Ngangithi ngingathola sesixabana kumbe sesiphikisana lothile kungangumfowethu kumbe ngesisebenza sonke kumbe ngesiphila sonke nxa sesingasawelelani ngangiphange ngithi mina uhlupho alukho sembhalweni, uhlupho lukithi ngoba owayilobayo uphelele, thina kungcazelo zethu. So ungabona sokungani kule mibhalo ephikisanayo kanengi nengi ingcazelo zethu yizo eseziphikisana ngoba othile ufuna ukudinga umbhalo ozasekela lokho akukholwayo kumbe afuna ukukwenza. Imibhalo kayiphikisani. So kuyakuqakathekile ukuthi ekuyifundeni imibhalo sijulise umcabango, sikhangelisise ukuthi kuyavumelana yini konke kusukela ku-Old Testament kusiya kuTestamente elitsha, ngoba uJehova munye. Okwathinta umfundisi Mdlilo ukuthi uyafana izolo namhla lengunaphakade, unjalo uJehova, lelizwi lakhe aliguquki, lihlezi kube naphakade. Uyasho uIsaya ukuthi utshani buyabuna lamaluba awohloke, kodwa ilizwi leNkosi lihleli ingunaphakade. Siyabonga. Ngezinye indlela nxa sesifika lapho okungani imibhalo isisiphica isiphikisana, kuyadingakala ukuthi sibuyele futhi emuva kuTestamente elidala sizwe ukuthi lona lithini, siye kwelitsha futhi, singasayithatha imibhalo mhlawumbe sicaphuna lapha lalaphaya. Ngoba yonke iyilizwi likaNkulunkulu elijonge ukuthi lisiqondise ehambeni lwethu lokukholwa. Yes. Ngenye indlela kumele siyihlole njengobana iBhayibhili lisitsho ukuthi hlolani ini imibhalo, siyihlolisise kakuhle, ungadophi ivesi elilodwa usubaleka lalo. Yes. Hlola ubone ubana lindaba injalo yini. Siyabonga mfundisi, khonapho lithinta ngokuthi akudingeki ukuthi sicaphune ivesi inye sihambe layo. Kulezindlela ezithile esingazinanzelela ezingasiphathisa ukuthi sizisebenzise nxa sihlola umbhalo. Hlola imbhalo, yes. Okokuqala okunye yikuthi kumele sikhangele ukuthi abakuthi historical setting, ukuthi vele kukhulunywa lolo lutho umumo owawuvele ukhona Leso sikhathi. Leso sikhathi. Right. Njalo okunye okumele sikunanzelele yindlela umlobi asebenzise akhethe ngayo amabala. So kuyabe kumele siwananzelele ukuthi amabala ngaleso sikhathi kulethwa lowo mcabango ayesitshoni, kuzasincedisa ukuthi thina kathesi sikuzwisise ukuthi umlobi kuyini ayekuletha, ngakho. Ayekhuluma ngakho. Okwesithathu engilakho mfundisi ukuthi sinanzelele okuthiwa yi-context ngesikhiwa. Kukhulunywa ngokuthi nxa umugca use ku-passage, kuyabe kufanele ukuthi sibale indima yonke, sizwisise ukuthi kuleyo vesi vele kuvele kukhulunywa ngani. Uyakwazi ukuthi mfundisi Amavesi ayelama yena leyo vesi athi maqondana lalandelayo. Alright. Yes, khona lokho kuyancedisa ukuthi sizwisise ukuthi vele kukhulunywa ngani. So sizananzelela kulesi sifundo ukuthi zona le khona lokhu kwehluleka ukusebenzisa lezi mpawu yikho kuletha imfundiso engayisiyo esingayitholiyo embhalweni ngabafileyo, ngoba sizaphonguthatha nje ulutho silucaphune kumbe singananzelelanga lokuthi umlobi azakhulume Ungasazi ukuthi lokho. kuvela ngaphi inkulumo leyo. Ngokunye okumele ukuthi nxa sizafunda umbhalo sikunanzelele. Siyabonga. Kulo Peter 3, 1 Peter 3 verse 15, akusibalele sizwe ukuthi yena usikhuthaza ubona senzeni. Yazi ukuthi kulamabandla amileyo ami ngevesi eyodwa. So esikukhuthazayo ukuthi nxa kulolutho, imfundiso ethile ingamiswa ngevesi eyodwa. UNkulunkulu kakhulumanga kanye, uyakhangela iBhayibhili lonke ukuthi lifundisani ngaleyo mfundiso, bese kuphuma khona imfundiso ecacileyo kuzasisiza ekuqhubekeni. Ungikhumbuza indaba eku-Isaya. Ungafunda u-Isaya 34:16, uthi sihlole encwadini kaNkulunkulu, kakukho okuswela ini umngane wakho. Ngiya kupoint kama-4 ukuthi singama ngevesi eyodwa kuzasihlupha ukuthi sizwisise umbhalo ngokuphelele. Ivesi yethu ngu-1 Peter ngu-3. Ivesi nga-15. Ivesi ngelika-15, ithi lapha: "Kodwa yamukelani uKristu ezinhliziyweni zenu njengenkosi engcwele. Hlalani lilungele ukuphendula loba ngubani olibuza isizathu ngethemba elilalo." So imibhalo le isincedisani nxa silalele ivesi? Ukuthi siphendule, yes. Nxa besibuza ngokholo lwethu, akumelanga siphongu ukukhuluma nje. Konke esikukhulumayo kumele kube ngokuphuma eBhayibhilini. So njengabantu abahlola imibhalo kuza kuba lula ukuthi sidefende ukholo lwethu. Ikakhulu nxa sikhangelane lale imibhalo enjani ephikisanayo. Yes, nxa sikhangela kumele sikwazi ubana siphendula sisithini. Kunjalo. Ukuze kuvele kucace okuyikho khona. U-2 Timothy 4 verse ka-2 lo 3 ke, uPaul uxwayisane la. Uyaxwayisa ukubana kuzakuba kuyabuya abantu ensukwini zokugcina zona lezi abangafuniyo imfundiso eqondileyo. So abafuna ukujabulisa inhliziyo zabo, indlebe zabo. Khathesi vele abantu abaningi abatshumayela ababafunayo ngababachazayo, abangabakhuziyo. So yikho kuqakathekile ukuthi sijule, sihlale sibala imbhalo, sizwisise ukuthi yena umlimi ufunani, hatshi ukubana umfundisi wami ufunani kumbe mina ngifunani, okungijabulisayo kuyini. Imvelo yethu vele, Mrs Ncube, akula muntu ofuna ukukhuzwa, akula muntu ofuna ukulaywa, but iBhayibhili liyakhalimela, liyakhuza, alikhethi limi eqinisweni. So yikho sikhuthazwa lapha. Ukuthi silandele ilizwi lakho konke, imfundiso zonke esizilandelayo zimele zibe seBhayibhilini, njengalokhu kwakukhulunywa ngalaba bantu esiwathi thina ngama-Protestants, okuthiwa yi-sola scriptura, ukuthi iBhayibhili lona lodwa kuphela. Okuthintayo uMaforo ukuthi kumele siqondisane, sikhuzane, sincedisane. Ekuvezeni kwesifundo laphana kuyathinta ukuthi alubane sincedisana, sibonisana ngalimbhalo, kudingakala ukuthi khona sihambe ezinyathelweni zikaJesu. Singananzelela uJesu, indlela ayefundisa ngayo lendlela eletha ngayo imibhalo yakhe yayingeyothando njalo elokubekezela. Ikanti-ke uPaul uyasitshela futhi nxa sikhangela kuPhilippians 1 verse 15, uthi akumelanga simtshumayele uKristu lo ngomona langombango, kumele simtshumayele ngesihle. Ngakho-ke nxa singakazwisisi, balaleli lababukeli, kuyadingakala ukuthi nxa amaqiniso evezwa, asivuleni lathi siphenye imibhalo, sizwe okukhulunywayo, sikuthathe, ukuze lolu hambo lokukholwa lusibhenefithe ekucineni kwakho konke. Sisingakhohlwa sikhuluma, bathandekayo, ngemibhalo enjani ephikisanayo. Iviki lona leli esingena kulo sikhangela izindaba zemibhalo ethathekisayo kakhulu, kodwa ethanda ukusetshenziswa isekela inkulumo ethi umphefumulo awufi. Yikho sathi sigijime phezu kwakho kakhulu. Njalo kwesibili, lokhu kumele kuqinise esikukholwayo njalo kusisize ukuphendula ngomusa, njalo udadewethu esetshilo la, siphendule ngomusa laba ababuza ngemfundiso yethu le ukuthi siyithatha ngaphi. Sizananze bona nxa singena kusigaba sokuqala, sizakufunda uMateyu, I mean uLuka ngo-16 ivesi ka-19 lo-20 lo-24. Yindaba ekhuluma ngendoda enothileyo loLazarus, ngenye yezindaba eseziphice abantu kakhulu okumangalisayo. Akusifundele amavesi singakayi phambili. NguLuke ngu-16 ivesi ngu-19, ithi: "Kwakulendoda enothileyo eyayigqoka izigqoko zombala oyibubende lezelembu lelineni iphakathi kobutifitifi insuku zonke. Entubeni yomuzi wayo kwakuhlezi isiceli esasithiwa nguLazaro, ethe minci ngezilonda emzimbeni, eloyisa ukudla lokho okwakukhithika etafuleni yesicebi, futhi lezinja zazifika zikhothe izilonda zakhe." Verse 22: "Kwafika isikhathi isiceli safa, izingilosi zasithwala zasisa eceleni lika-Abrahamu. Lesicebi laso safa, sambelwa. Sasisesihogweni lapho esasitshwatshwama khona. Sakhangela ngaphaya, sabona u-Abrahamu ekude le kuloLazaro eceleni kwakhe." Verse 24: "Sasesimemeza sathi, 'Baba Abrahama, ake ungihawukele, uthume uLazaro agxamuze isihloko somunwe wakhe emanzini apholise ulimi lwami, ngokuba ngisebuhlungwini emlilweni lo.'" Siyabonga, bathandeka. Asike sikhangeleni indlela imibhalo ebhalwa ngayo, elotshwe ngayo. Usetshilo ngamafitshane mana singayizwisisa njani imibhalo. Imibhalo eminingi anti iza iyinkondlo, eminye yimbali, eminye yiziprofethi, okunye yizaga. Ya, indaba esifunda kuLuke 16 singayifaka kuluphi uluhlu? Singakaxoxi, nxa silalela indaba ade ibala, siyifaka kuluphi uluhlu le ndaba? Sizaya phambili ngokuyihlazulula-ke. Nxa sikhangela isihloko khonaphana kuLukha ngo-16 verse ngo-19, sivele sona sihle siyicazule indaba. Sithi umfanekiso Umfanekiso. loLazaro. So ngezinye indlela asingeke siyithathe indaba lani njengoba injalo, ngoba ingumfanekiso. Ngezinye indlela incedisa ukuthi sizwisise okuthile okuvezwayo. Siyakuthola futhi khona phana ukuthi nxa kade sifunda emuva le, sithe abafileyo abazi lutho njalo abaselasabelo kwabaphilayo. Kodwa kulindaba sithola ukuthi khona nxa kade kufanekiswa, sithola ukuthi khona nxa basebembelwe, sibona uLazaro esiya ngaphi? Esibweni sika-Abrahama. Onothileyo esiya ngaphi? Echwachwama, njengoba ade bala uMsimhlanga egeheni. Ikanti-ke singakhangela izifundo ezedlulileyo-ke, sokungani sokungani lokuphikisana okusivezela ukuthi ngumfanekiso, sizasithola isifundo ukuthi kambe kutshoni. Ya, ngeyindlela kuyagcwaliseka ukuthi sikhuluma ngemibhalo enjani ephikisanayo. Angithi ubufuna ukuthini? Bengifuna ukuthi ngikhangele lokhu ukuthi. Yani isahluko esikaLuke 16 verse 19 to 31 ngeminye imibhalo etolikwa ngendlela ezahlukeneyo ibe isiletha impikiswano kungcitshi zeBhayibhili ezehlukeneyo. Kungaziphi indlela lumbhalo esingawuchasisa ngawo kumbe lapho uKristu wayejongeni kuyini ayefuna sikwazi ngalo umbhalo uma nguKristu oletha lumfanekiso njebana udadewethu esetshilo lapha uMandlovu. Okokuqala simele sinanzelele oke kwathintwa laphana ngumhlango ukubana simele sikhangele context lesiko laleso sikhathi. UJesu ukhuluma lamaJuda ebachazela ngalokho ababekukholwa ngaleso sikhathi okwakuyinkulumo ejwayelekileyo. Ekhuluma ekuletha lowo mfanekiso wayekwazi ukuthi bayamuzwa, kuyacaca kibo. Kuphikisana njani ngendaba yabafileyo? Okwakuqala umtshumayeli ngu-9 vesi ngu-5 uthi abafileyo abasazi lutho, abaselasabelo, lenzondo yabo ayisekho, lokudla abasadli. Now uzathola lapho ukuthi lo okhulunywayo uLazaro lesinothi lesi, uzathola ukuthi kuyakhulunywa kulamehlo lapha, kuleminwe, kulolimi, sokuphikisana lemfundiso yeBhayibhili lonke nje ukuthi laba bantu kuba lengxoxo thize okwakuthinta uMrs Ncube lapho ukuthi omunye usegehena, omunye ungapha usezulwini, bayaxoxisana. So uhle ukubone khona kodwa ukuthi kakuvumelani lemfundiso yeBhayibhili iphelele. Ungakuthatha nje kunjalo kuza kunika uhlupho futhi usumele uchasise ezinye izinto. Lapha vele uJesu wayengakhulumi ngesimo sabafileyo. Ukuphendula ngigcizelela kulokhu Maforo mfundisi akulethayo, umbuzo wakho budinga ukuthi uJesu nxa wayeletha lindaba wayejongeni. Okokuqala uJesu ayejonge ukufundisa amaJuda yikuthi limpilo le esiphila kiyo khathesi njengoba mina lawe sikhuluma yiso sodwa isikhathi esisiphiwe nguNkulunkulu ukuthi senze izinqumo zempilo yakusasa. Kakula umuntu ozathi ngemva kokufa kube lolunye ulutho olungenziwa ukuze asindiswe. So imfundiso eyeBhayibhili ilokhu imi khonapho ukuthi umuntu angavele afe konke kugcina lapho, imicabango igcina ngoba kakudunyiswa uNkulunkulu ngale, kakwenziwa lutho. So kusinika i-challenge yokuthi senza izinqumo zethu namuhla. And singavuma ukuthi lokhu sikuthathe literally mfundisi, sizacabanga ukuthi kukhona abangani bethu abangasenzela khona kumbe singakwenza ngemva kokufa. Kube sokusinika imfundiso futhi engayikho eBhayibhilini eye-second probation, ukuthi umuntu uyaphiwa elinye ithuba futhi lokuthi ngangale ayephila alungisise. Kuzasinika futhi ukuthi siziphilele umathanda namuhla nxa sicabanga ukuthi sizaphiwa elinye ithuba. Kodwa imfundiso le uJesu ayekuletha ukuthi isikhathi lesi yiso sodwa isikhathi esisiphiweyo. Then okunye engifisa ukuthi sikuthinte lapha yikuthi uJesu egcina lapha uthi indoda le kuthiwa yathi ngicela ukuthi uthumele umuntu ayebatshela funa bangaphenduka. uJesu wasesithi loba kungavuka umuntu, ngize ngakhumbula indaba kaLazaro kuJohn 11 ukuthi vele mfundisi indaba ye-human heart ibuhlungu ngoba inhliziyo yomuntu yomile, isono siyiwomisile kokuthi kungaze kuvuka umuntu kwabafileyo abantu abakholwa still. KuLazaro kuJohn 11 ubhuti wabo Maria wathi evukile amaJuda amaningi kawakholwanga, bafuna ukuthi bambulale uLazaro. So uJesu impendulo yakhe uthi kabazwe uMose labaprofeti. Omunye wathana kanti uLazaro lona wavukayo nguyena lwana futhi wayehlezi esifubeni. Right, so ngiyithande futhi uJesu nxa eqhubeka ephendula uthi baloMoses labaprofeti, kabazwe bona. Kabazwe bona. Ngizwisisa ukuthi ilizwi leli mfundisi yilo lodwa esiliphiweyo ukuthi lisitshengise indlela yokusindiswa. Sifanele ukulifunda, sifanele ukulikholwa, sifanele ukuliphila. Yikho uJesu ekhangelela ukuthi ethi ubusisiwe olizwayo abeselenza. Yikho okufanele ukuthi sikwenze, kodwa nxa sicabanga ukuthi sizasindiswa ngezinye indlela, yikho uJesu wayekukhuza ukuthi indlela yokusindiswa ibalulekisiwe eBhayibhilini. Usaphila. Yes, sisaphila. Nxa ufunda umbhalo lo, kuthiwa indoda le yayicebile. Yayicebile, wayahla menshene lokuceba kwakhe, abesemenshena lalo owayelezilonda ehawula. Kusifundisani khonapho? Yes, ekucebeni khona lapho sithi uthi khona inotho lokuceba sikuphiwa nguNkulunkulu, kuyisipho esivela kuNkulunkulu nxa kuwukuthi sicele kuye. Kwesinye isikhathi abanye siyazidingela ezethu inotho, angithi? Xa uNkulunkulu esinika inotho, ukhangelele ukuthi khona siphathise laba abanye, angithi? Kakhulu. Yes. Then okunye engithathekisayo khona phana nxa khuluma uMrs Mhlanga ukuthi kunalowo mfanekiso, akula lapho esithola khona ukuthi kwaze kwaba lokuphenduka kwalabantu abafileyo ukuthi beze bezonjani bezolungisa indaba kwabaphilayo. Umfanekiso uphethe kunjani? Lokhu kuthiwa khona bakhona abaprofethi, angithi, abaza kunjani, abaza kubatshumayeza ngezinye indlela. Akula osuka kwabafileyo ozabuye ezoncedisa futhi abaphilayo mhlawumbe ukuthi basindiswe. Yes, so indaba ehlisivezele ukubana iBhayibhili aliziphikisi nxa sekubuya kwabafileyo, ngoba ungayithatha injalo, njengoba eke watsho ukuthi singayithatha literal, iyasikhathaza, ngoba kuzabe kulomunye osezulwini okhangele abanye abahawulayo abasesihogweni. Akuzifake sithi likhosikazi lakho lisesihogweni, uyabe lokhu usizwa ubuhlungu esesihogweni, kumbe ngumntanakho esitsha, omunye esezulwini. Ngithemba lalo futhi osesihogweni ngapho uyabona okwenzakalayo ezulwini. Anti yabona, ayivumelani lombhalo, akwehli kahle. So leyi ekumeleni abafileyo, indaba leyi siyayilahla, bese sithatha incazelo elethwa ngabazalwane lapha ukuthi kwakumeleni, uJesu wayejongeni, wayefundisani. Kanti vele nxa bethi bona uya i-literally iyo sibili into eyenzakalayo, and uLazarus nxa wayengcwatshwa, anti wangcwatshwa lapha emhlabathini, iminwe yayisivela ngaphi khonale? Uyabona sokukhathaza. Kuthiwa somela lokhuze iminwe, sokuleminwe, sokulolimi, solakho konke lokhwana. Kuhlangana ngaphi ke khonapho? Ani vele bakhona ukuthi umoya kawufi, kodwa iminwe ivela ngaphi? Kuhlangene ngaphi ukuthi ya? Yikho sitsho ukuthi kuyabe kungasela ngqondo. Yes, akusapheleli vele ukuthi kanti iminwe sivela nga, umzimba lo usuvele ngaphi, ngapha kavuswanga, ngoba thina esikwaziyo okuzakwenzakala esike sakufundisa amaviki adlulileyo, kuzakuba khona usuku lovuko lapho uJesu azamemeza khona abantu bavuswe, lumzimba ofayo ugqokiswe ukungafi. Lungakafiki lona lolo suku, abafileyo kabaze balele basemathuneni abo, akula ngxoxo eyenzakalayo. Sike sakukhuza, sike safundisana kumaviki adlulileyo ukuthi hayi, ungabona sokusenzakala kumbe lithonga kumbe zingilosi zikaSathani owawayo, ayisuye lo muntu esingaye silokho sifithizela khonapha, ngoba indaba leyo yokufa leyi, uSathani udefenda amangakha kuqala lawana okubana aliyi kufa ini impela. So indatshana zonke lezi uyazithatha azithwiste ukuze agcwalise, afithizele, afundise abantu ukubana kule ndatshana ethile eBhayibhilini ekhuluma ngalo kuyenzakala. Siyananzelela, bathandeka, ukuthi indaba yonke lokhu isihlupha ngamanga uSathana waqala ekuqaliseni, alikunjani, aliyikufa. Kwesisiba lenkolo ukuthi umoya uyahamba uyephila endawo thize. Akusifundele uLukhu ngu-23 verse ka-43, sizwe ukuthi lapha kuyini esikufundayo ngendaba efananayo. Siyabonga, mfundisi. Ngingakafundi kulonyede, ngifuna ukukuletha lapha esinye isifundo nje sakade siletha kuLuke 16, yikuthi indlela uNkulunkulu asibona ngayo kayisiyo indlela thina esibonana ngayo. Thina kwesinye isikhathi siyacabanga ukuthi umuntu nxa enothile nguye, kodwa lapha uJesu uyasivezela ukuthi kuya ngokuthi usizwa uMoses labaprofeti wenzeni, kumbe unothile kumbe ungumyanga, ngoba lathi kwesinye isikhathi singeke sicabange ukuthi izulu ngelabayanga, abanothileyo kabangeni. Kodwa indaba yokuthi umuntu ngumuntu, kakula wenzeni ngalokho uNkulunkulu, yes, uNkulunkulu lokho akuveze kuye ngombhalo. Ngifunda lapho Luke ngu-23 ivesi ngu-43. Ithi uJesu wamphendula wathi, ngiyakutshela iqiniso ngithi lamuhla uzakuba lami eParadise. Nanso-ke indaba. Njengalokhu sikhangele imibhalo ethanda ukuphikisana yami. Amazwi la lamuhla ngizakuba lawe. Angatsho ukuthi isela loJesu bahle baya eparadisi na ngalobo busuku na? Angatsho ukuthi lamuhla ngizakuba lawe. Ya. Ngamanye amazwi njalo aloku angani ayaphikisa nxa singasabalanga kahle, njengoba kade sithinta lapha ukuthi kuqakathekile ukuthi nxa sifunda imibhalo siyihlola sinanzelele okuningi. Kuyadingakala futhi ukuthi sinanzelele labalobi, ukuthi umlobi lo vele ekubhaleni kwakhe yena nje ubhala njani, uyibeka njani indaba. Sikhangele futhi lalokhu kuthiwa yi-punctuation. Singananzelela uJesu ekufeni kwakhe kazange ahle aye ezulwini. Ani siyafunda ukuthi walala ethuneni. Njalo siyakufunda futhi kuJohane ngu-20 evesini ka-17. Nxa uMary Magdalene wayehlangana laye, wathi angikanjani ungangibamba ngingaki kubaba. Okutsho ukuthi-ke ngezinye indlela isela leli nxa kuyikuthi siyithathe njengoba injalo lindaba ukuthi lahle la ezulwini ngalolo suku, lona lapha la selingaphi nxa uJesu wayesesitsho kuMary Magdalene ukuthi khona hayi ungangibambi ngoba angikayenyukeli kubaba. Yes. Ukuthi ke siyakubona ukuthi sekungani sokunjani, sokulokuphikisana thize okusivezelayo ukuthi asingeke sikuthathe kunjengoba kunjalo. Okay. Yes. Ngicela ukuyifunda ivesi ekhulunywa nguMrs. Yeah, kuJohane ngu-20 ivesi ngu-17 ithi uJesu wathi ungangibambi ngokuba kangikabuyeli kubaba. Kodwa hamba kubafowethu ubatshele ukuthi sengibuyela kubaba njalo uyihlo kuNkulunkulu wami uNkulunkulu wenu. So kugcizelela le into etshiwo nguMrs Ncube ukuthi uJesu kazange aye ezulwini ngeFriday. Ngosuku afa ngalo. So lapha kusekuseni lapha mfundisi oMaria sebeselibeni bevele ukuyakhangela uJesu. UJesu ngokwakhe uthi kakenyukeli kubaba. Ohliqathanise amazwi la atshelwa uMaria Magdalene akwaqathanise lesithembiso saphiwa abafundi bakaJesu Kristu kuJohn 14 verse 1 to 3. Sibona ukuthi yes. Ithi lapha izinhliziyo zenu kazingakhathazeki. Thembani kuNkulunkulu, thembani njalo kimi. Emzini kababa kulezindlu ezinengi, aluba kungenjalo ngabe ngalitshela. Ngiyakhona ukuyalilungisela indawo, njalo nxa sengiyile ukulilungisela indawo, ngizabuya ngizolithatha, ukuthi libe lami, ukuze lani libe khona lapho engikhona. Sisiwazwisa njani wona lama amazwi? Right. Nxa siwalumbanisa siwaqathanisa loJohn 20:17, sibona sithembiso bani esiphiwa isela esiphambanweni, sizwiseka kanjani uma sesikhangele amazwi akhulunywa nguJesu kuma ethembisa abafundi bakhe lakuMaria. Yes, esesikuthola ukuthi imfundiso kaJesu vele kusukela ukhangela iBhayibhili kusukela kuGenesis uzufike ekuphetheni lapha. uJesu wayekhulumile ukubana yena uzakuyalungisa indawo abuye azosithatha. Wayethembisile ukubana kuzakuba lovuko. So nxa usubuya kundatshana leyi kwakungavumi ukuthi sithi thina leli sela esiphambanweni uJesu hle walithatha wahamba lalo ezulwini, ngoba kuyasokuphikisana lemfundiso yakhe ayebe eyitsho alokhu eyitsho. Abe sesithi yena ngokwakhe futhi lapha kuMariya, vele mina angikahambi lasezulwini. Uphikise imfundiso leya ukuthi ekufeni abantu bahle baye ngaphi? Baye ezulwini, ngoba laye uJesu kazange aye ezulwini ekufeni kwakhe okwathintwa nguMrs Ncube laphana. So iBhayibhili lokho kubuyela laphana laku-memory text yethu esike sayifunda ukuthi kuqakathekile ukuthi sifunde, sizwisise, sijulise imicabango, sikubambisise okuqotho kukho konke esikwenzayo. Asiqapheleni izihlobo ezithandekayo, ngoba uSathane ufuna ukusilinga sigweme ukuthi singazwisisi vele ukuthi uJesu ujongeni ngempilo zethu, sibambe. Okungayisikho. Kulesinye isifundo engisitholayo, yes, esinye esiphuma khonapho, kwakulisela leli. Umuntu owayephila impilo yokuba yisona and sithola usegwetshelwe ukufa kumbe usesekufeni, angithi? Kodwa nanku uyaphenduka and uJesu uyamamukela. Ngesinye isifundo esisitholayo, babukeli labalaleli, ukuthi akukhathalekile ukuthi isono sakho singanani lokuthi wenzeni. Akukhathalekile futhi ukuthi mhlawumbe suzibona ngani sekucineni, akusela thuba. Ithuba likhona as long usaphefumula, sisekhona. Nxa ukunanzelela ukuthi hayi, indlela ebengihamba ngayo kayisiyo, uNkulunkulu uyakwamukela. Siyabonga. Isithembiso kukaNkulunkulu kanjani ukwamukela? Asinike so. Okunye engikutholayo lapha, mfundisi, ukuthi anti iBhayibhili kuthiwa labhalwa lingela, labhalwa langafakwa impawu, punctuation marks. Ngiyakukholwa, ngike ngafunda elinye ibhuku ebelibhalwa ngumfundisi uMark Finley. I-title yakhona ibisithi "The Era of a Comma". Ikhuluma ngendaba yona leyo. Iphutha lekhoma. Oh, iphutha le, yes, lophawu lona lo. So ubethinta ukuthi sokulethe imfundiso engekho eBhayibhilini yokuthi umuntu angafa uye ezulwini, besebenzisa wona lo umbhalo, besithi uJesu wathi eseleni, "Namuhla sizabe sisonke eparadise." Kodwa esikuzuzayo lapha ukuthi indlela abalobi beBhayibhili akade bebhala ngayo, babhala ngendlela ezitshiyeneyo. Umlobi uveze lapho ukuthi uLukha nxa esithi, "Ngikutshela namuhla uzakuba lami eparadise," unamuhla kayisuye wokuba separadisi. Unamhla kachasisi okuphambili ukuba separadisi, kodwa uchasisa lokhu asekukhulumile ukuthi, "Ngiyakutshela." Kusukela namhlanje. Yes, ngiyakutshela. So unamhlanje ngoka ngiyakutshela. So ivesi leyi itsho ukuthi uJesu wayesitsho khonapho ukuthi, "Ngikutshela khathesi ukuthi sizaba sonke eparadise." Yes, so kumele sikunazele khona lokho indlela ebhaliweyo. So kufanele ukuthi ivesi leyi sizwe ukuthi, "Ngikutshela namuhla." Asiphindeni siyiqinise le ndaba. Umuntu athi yena iphutha leli kumbe uhlupho lwekhoma, wena okungakwenza ukuthi sibisibili owakho umcabango yiwo right, engxe lafakwa endaweni eqondile, ungakuchasa kanjani ukuthi hhayi, liphutha sibili lekhoma? Obunye ubufakazi yilobo obuveza ukuthi lena liphutha lekhoma. Right, njengoba seke wathinta umhlanga, okunye okuqakathekileyo simele sikubambe okuvumele ama-Bible scholars, abafundi beBhayibhili, abakuvumelanayo bonke. Okokuqala, lonke iBhayibhili lathi lilotshwa lalingela mavesi lawo sesila ukuthi vesi bani, angithi phela kubuye muva. Okwesibili, impawu lezi zazingekho. Sikhumbule, number one, libhalwe ngesiHebheru, labhalwa ngesiGreki, kwakungekho. Kube sekusithi esingeke sakubalekela vele ekutolikeni, nxa usutolika kuba lokunye okuphungukayo kungabi khona. Okokucina engakutsho esimele sikunanzelele yikhona lokhu ukuthi vele imfundiso yeBhayibhili ngodaba lona loli, iBhayibhili lonke ithini? Ithini? So leyi passage le ayivumelani lemfundiso yonke yeBhayibhili ngodaba lokufa. Akuvumi, akukwani laye uJesu, njengoba sesike sathinta ukuthi angikayi kubaba, so kazange ahambe. Azange. So salokho sibuyela khonapha, yindaba esegcekeni nje So kuphela. Yona le ndaba ukuthi angikaye kubaba, kazange ahambe. Nxa uzama ukuyiqathanisa lo lamuhla, isithi phikisana. Phikisane, kahambanga khoma nge-Friday. Hayi, kumele ingabi laphaya. Kunjalo. Hayi, siyabonga. Ubufuna ukuthini? Hayi, usekuthintile ukuthi Usekuthintile. ikhoma kayingazi kayingelasilahlekelo lusindiso, kangayenzi ukuthi amaqiniso sehlule ukubana siwathole. Sesikuzwile nxa ethinta lapho ukuthi khona yonke indaba yangikhona, nxa siyikhangele iyavubelana ukuthi ikhoma leyana injani, kulokuphazamiseka kwaba khona, ngithi osokuconfuse abantu abaningi. Bese ngikhangela ngapha. Okay, esinye isifundo engisitholayo lapha, mfundisi, uMrs Ncubeke wathinta ukuthi. Lubaba wamukelwa nguJesu esesesigabeni sokufa. Kulesifundo esisitholayo lapho ukuthi vele sisindiswa njani. Alright. Yikho lapho kulendaba evela mgceke ukuthi sisindiswa ngomusa, ngokukholwa kuphela. Phela ngithe ngifunda mfundisi ngacabanga ukuthi siyake sicabanga ukuthi nxa ngihambe echechi, nxa nginikele, nxa ngigcina isabatha, kumbe ngenze imisebenzi yokulunga, ngapha abantu ukudla, ngabagqokisa, ngicabanga ukuthi ngilendawo embusweni, ngicabanga ukuthi yindlela engingasindiswa ngayo. Kodwa indaba leyi ekababa lophendukayo isivezela ukuthi ukusindiswa kwethu kusisindiswa ngomusa kuphela, ngoba lindoda ayizange iyezenza zonke lezi zinto, kodwa embusweni izabe ikhona. Hayi, sisiyabonga. Akungifundele uFilipi 1 verse 21 kusiya ku-24. Uzabuya ya ufunde uThesalonika ngo-4 verse ngo-13 no-14 kuphela. Ithi lapha kuFiliphu ngu-1 ivesi ngu-21 kusiya ku-24: ngoba kimi ukuphila kunguKristu, lokufa kuyinzuzo. Uma ngingaqhubeka ngiphila emzimbeni, lokhu kuzakutsho umsebenzi olezithelo kimi. Kodwa-ke kuyini engizakukhetha? Angazi. Ngiphakathi kwakho kokubili. Ngifisa ukusuka ngibe loKristu, okungcono kakhulu. Kodwa kuyasweleka kakhulu kini ukuba ngibe ngilokhu ngiphila kulumzimba. Ya, asibambeni njalo. AbaseThesalonika bokuqala. Ngu-4 ivesi ka-13 no-14. Okay, ivesi 13. Lo-14. Ngibala u-13 lo-14. Ithi lapha: bazalwane, kasifuni ukuba libe ngabangaziyo ngalabo abalalayo, loba lidabuke njengabanye abantu abangelalo ithemba. Siyakholwa ukuthi uJesu wafa wabuye wavuka, njalo ngalokho siyakholwa ukuthi uNkulunkulu uzabavusa kanye loJesu labo asebelele kuye. Ngoba mayelana lelizwi leNkosi siyalitshela ukuthi thina esisaphilayo, esatshiywayo iNkosi ize ifike, kasiyikubandulela impela labo asebelele. Uma sikhangela amazwi kaPaul la, wayekhangela ukuba loKristu nini? Nxa ukhangela incwadi yabaseFilipi, amazwi alesahluko angatsho ukuba ngesikhathi efayo umoya wakhe ususiya kuba loNkulunkulu na. Singakhohlwa ukuthi yiwo lamavesi aletha ingxabangxoza lokuphikisana. Omunye wasethana hayi, kuyafakazeka lo Paul wathi yena ufisa ukuthi asuke lapho ahlangene abe kuKristu. Angawa esitsho khonokho ukuthi nxa efayo sesiya kuye kuNkulunkulu na? Ingayabamba amanzi leyo ndaba yini? Nxa sikhangela uPaul uyayichasisa kuhle kwabaseThesalonika ngo-4 verse 17, angithi ukuthi khona sizahluthulelwa kanye labo emayezini, sihlangabeze iNkosi emoyeni. Ukuthi ekufeni laphana asikuthi uzahlaye kuKristu, ngoba libani wayekukholwa khonokho wayengasuze abuye futhi kwabaseThesalonika ayichase. Abhale okuphambene. So lapha wayesitsho ukuthi yebo, ukufa uzakufa, kodwa nti siyakukholwa ukuthi khona abafileyo balele. Nxa esevuka ekuvukeni kwakhe, umuntu azangumbona nguKristu, abesesiba laye. Hatshi ukuthi ekufeni kwakhe sehle hluthunwa esiya ngaphi? Esiya kuKristu. Uyazi Mrs Ncube, ungibuyisela umcijo esike sawuthinta ngendlela abalobi beBhayibhili abaloba ngayo. Ngicela ukufunda uJohane lapha ngu-5 ivesi ngu-28 lo-29, sikhangele umcabango ofananayo ngendlela uJohane abhale ngayo. Uthi: kungalimangalisi lokhu, ngokuba siyeza isikhathi lapho kuzakuthi bonke abasemathuneni abo bazalizwa ilizwi layo. Verse 29, baphume. Labo abenze okuhle bazavuka baphile, lalabo abenze ububi bazavuka balahlwe. Indlela uJohane abhala ngayo ngiyiletha njengomzekeliso. Uletha ukuvuka kwabalungileyo lababi, ukufake kwalandelana ungani yinto eyakwenzakala ngesikhathi sinye. Kodwa lapha ukuvuka lokhu kuyaba lethuba leminyaka ezinkulungwane. Ukuvuka kwabalungileyo kube leminyaka eyinkulungwane, kuvuke-ke ababi. Yiwo umcabange, yindlela umpostoli Paul alethe ngayo ingcazelo yakhe la. Uthi ufisa ukuthi angafa. Ngemva kokufa kwakhe ithuba kalibalwa, kasilazi ukuthi linganani. Then ulutho oluvelayo umpostoli Paul alubonayo kuyinkosi isisiza. Yes. Yabona indaba elethwa ngabazalwane lapha iqakatheke kakhulu ekuchasiseni iBhayibhili. Ukuthi simele sikuqaphele indlela abalobi ababhala ngayo. uNkulunkulu wabaphefumulela. Basebebhala ngendlela yabo esingakuthi yisitayili sabo lama-emotions ababelawo ngaleso sikhathi. UPhawuli simlethelwe lapha njengomuntu owayesesigabeni esinzima sokukhathazeka, ehlukunyezwa, ethwele nzima. Iningi lethu vele nxa usebunzimeni uyaloyisa lokuthi lolo suku lusheshiswe, ukuthi ngabe ngilenkosi khathesi. So lulimi olusetshenziswayo, kungatsho ukuthi utsho khona lokho ukuthi ahlahlangane, ngoba kuyabe sokuphikisana lemfundiso zakhe azilethayo kwezinye ingwalo zakhe. Not only kwezinye ingwalo zakhe, kuyilona leli bhuku ayikhuluma ngakho laye kukholwa uPaul. So leyi layo kuyavuma ukuthi siyilahle, ayiphikisani leBhayibhili indaba leyi. Impikiswano leyi singayilahli, i-argument le ayimi nxa imelana ngalokho abafileyo, isimo sabafileyo. So kuqakathekile ukuthi nxa sitaditsha sikhangele yona futhi i-context, lokuthi lowo mlobi vele inkulumo zakhe mayelana ngendaba yona leyi zitshoni. UPaul wayesizwa ubuhlungu eloyisa, balokuthiwa yikuphila kuKristu lokuphila loKristu. Living in Christ and living with Christ. Angithi be uPaul ekuwona lo mhlaba uthi mina ngiphila ngikuKristu, ngilaye uKristu khathesi. Angithi phela impilo yami ilawulwa nguye, yikho ayekufundisa, yikho ayekukholwa. Esesiza esezongivusa ngizakuphila laye ingunaphakade. Oke kwathintwa ngumhlanga khonaphana ukuthi vele loba kuthethe isikhathi esinganani, sike sakuthinta kumaviki adlule ukuthi ibanga alibalwa vele, ukuthi isikhathi engisichithileyo kumbe ngiselibeni ukuthi ngesinganani, wena oza kubona ekuvukeni, ekuphaphameni kwakho unjengomuntu obelele, yikubona uJesu. Siyabonga. Ubuya kuthinta uPaul uthi khona ukufa kuye kunjani, uthi kuyinzuzo. Maybe omunye umuntu angakuthatha ngolunye uhlobo. UPaul njengoba esitsho ukuthi khona nxa sifunda ngabalobi ngokutshiyana kwabo kumele sizwisise futhi lenkambo zabo. I-passion kumbe ngithi ama-emotion ayelawo uPaul lokuzwisisa kwakhe ngoJesu kwakusesiqongeni esiphezulu, okungangokuthi lanxa kwakusitsho ukufa kuye kwakuyinzuzo, ngoba uzabe efele enkosini njalo uzabe engasekho ebuhlungwini, njalo elethemba lokuthi uzabe uyavuke futhi abe lokuphila okungapheliyo. Bese ngiqondisa khonapho, kwesinye isikhathi omunye umuntu engangena ebunzimeni kube nzima sibili, azafika esigabeni sokuthi hayi, mboni ngani akusavumi lokuthi ngidlulele phambili, ngiyacimeza amehlo ngibe sengizibone senguKristu, kumbe mhlawumbe ngizibulale ngiphumule. Kuyafika khona lokho, ikanti-ke sokucontradicta, akuseyikho lokho uPaul akutshoyo lapho nxa esithi kufa kuyinzuzo. So sikuqaphele khona lokho ukuthi-ke ukuzibulala ayisikho kuthola ukuphumula, awunakuthola ukuphumula ngakho. Instead okudingakalayo ukuthi khona ebunzimeni siphendukele kuKristu, silahlele kuye konke, uyasamukela, sibe njengoPaul lathi sigcine sesesigabeni sansana sokuthi kuyinzuzo ukufa. Iqakathekile indaba ilethayo ikakhulu kusizukulwane sakhathesi lesi sama-2000 labadala bakhona, abantu abaphilayo khathesi, abantu abanengi they're so suicidal vela, abantu bafuna ukuzibulala. Uhlupho lonke umuntu ucabanga ukuthi ngaqeda impilo yami sokuphelile. Uyakhuza lapho Mrs Ncube, ngivumelana laye, lami ngisengeza kukho konke singena kikho, inhlupho esingabe singena kizo, zihlobo ezithandekayo, vele akula ukulingwa okungaphezu kwamandla ethu. Asimeni isibindi, uJesu ulathi ebunzimeni bonke bona labo. He will see us through, uzakusenza sinqobe. Asibekezeleni masinyane nxa silalayo, uma sifayo. Sisifa siyakulala siphumule kuJesu. Vele nxa uthethe impilo yakho, zihlobo ezithandekayo, awenzanga kuhle, uphambanisile kuJehova. UJehova kamamukeli umuntu othethe impilo yakhe. Akusifundele uPeter wokuqala ngo-3 vesi ngelika-19 uyekuma ngevesi lika-20. Ithi lapha wahamba ngaye wayatshumayela emimoyeni eyayisentolongweni, yona engalalelanga kudala, yona engalalelanga kudala lapho uNkulunkulu walinda ngokubekezela ezinsukwini zikaNowa umkhumbi usakhiwa. Phakathi kwawo abantu abalutshwana nje kuphela abaficaminwembili bebonke basiliswa ngamanzi. Ngifuna siyibulele kakuhle livesi, siyizwise kakuhle. Akuyibaleka kancane kancane. Number 1. Wahamba ngaye. Wahamba ngaye, right? Wayatshumayela emimoyeni eyayisentolongweni. Wayatshumayela emoyeni eyayisentolongweni, right? Yona engalalelanga kudala lapho uNkulunkulu walinda ngokubekezela. Yona engalalelanga nini? Kudala. Kudala. Lapho uNkulunkulu walinda ngokubekezela ezinsukwini zikaNowa umkhumbi usakhiwa. Phakathi kwawo abantu abalutshwane nje kuphela abafica mibili bebonke basiliswa ngamanzi. Siyabonga. UKristu kuthiwa watshumayela kumimoya eyesentolongweni. Imoya yesentolongweni ezinsukwini zikaNowa, Genesis 4 verse 10. Wakwenza njani khonokho? Njalo sikwazi ubana uKristu wabethelwa, wangcwatshwa. Wakwenza njani? Wakwenza njani? Khona ngizange uphendula umbuzo lo. Angithi sisanda ukukhuluma ngoKristu othena kuMary, hayi ungangibambi, angikaboni ubuso kababa. Usho ukuthi engabanga ubuso kababa wayele kuyatshumayela kudala. Asike sikulungiseni kuyindaba khonokho. Right. Ngicabanga ukuthi silokho sibuyela khona phaya ekuthini asikukhangeleni sibone ukuthi kuyavumelana yini lemfundiso yeBhayibhili lonke kusifundo sona lesi, kumfundiso yona le, kumbe ngulethe ngale ndlela yabafileyo. Ungakhangela uKorinte wakuqala ngu-16 verse ngu-18 loGalathiya ngu-6 verse ngu-8. Okwakuqala kuthiwa ibala leli elithi imoya lisetshenziswe kutshintshaniswana labantu abaphilayo. Kwesinye izigaba kwamanye amavesi liyasetshenziswa lisitsho abantu abaphilayo, hatshi imimoya abantu abafileyo. Okwesibili, indaba le yentilongo leyo, ungabala uRoma ngu-6 ivesi ngu-21 usiya ku sorry ngu-1 usiya ku-23, izakutshela lo Roma ngu-77 izakutshela ukubana lumhlaba lo uyintilongo, umzimba lo ulijele, uyintilongo. Uyakhala uPaul uthi mbani okuzangikhulula kuwona lowo mzimba. So nxa kukhulunywa ngoJesu echumayeza abantu abasentilongweni, kukhulunywa ngabaphilayo, ngoba akuvumi vele ukuthi sikuthathe lakho literally sithe wahle wahamba wayachumayeza lalabana abantu abasizukulwane sikaNowa. Ngoba enye into esimele sinanzelele, nxa wachumayeza abafileyo, yindaba wachumayeza isizukulwane sikaNowa sodwa? Yibo bodwa yini ababebabi? Yibo bodwa yini abantu ababefile? Baningi. So akuvumelani lemfundiso yonke eyeBhayibhili. Imfundiso yeBhayibhili lokhu sitsho ukuthi abafileyo abazi lutho. Kule kunye okwathintwa umhlanga laphana ukuthi singakuvuma, sokusitsho ukubana kule sinye isikhathi abayithi second probation leyana sabantu, sokuthi abantu bangabuya babuyisa. So ngani uJesu wayebanikeza elinye ithuba lokubana baphenduke. Akusavumelani lemfundiso yeBhayibhili jikelele elifundisayo ukuthi hayi, umuntu kumele akhethe uJesu khathesi esaphila, ngemva kwalokho esihlangana lakho yikwahlulelwa. So engikuzwa for ekuletha lapha yikuthi uPeter akhuluma ngakho yikutshunyayelwa kwevangeli, number 1, ebantwini abaphilayo kumele benze izinqumo. Ukuthi uPeter ukukhuluma lapha ngabantu bakaNoah, ukhuluma ngesikhathi uJesu wasebenzisa uNoah ukufinyelela abantu bakuleso sikhathi. Yiwo umcabango ovelayo lapha. Kodwa okudingakalayo kuphela ukuthi umqondo abangalaleli. Yes. UJesu ungafunda lapha nxa echasisa iministry yakhe, imission, ku-Isaiah 61 verse 1 uthi ulanda ukuzokhulula abantu entolongweni. So ngivumelana loMaforo ukuthi singaba lentilongo eliteral yini, yiyo esiyitsho ukuthi abantu babo, ayi, uJesu akutshoyo ukuthi abantu babotshwe yisono, so ulande ukuzokhulula abanjalo. So umqondo esiwutholayo wentolongo ngumqondo ofananayo osetshenziswa ku-Isaiah ngo-61. So esikutholayo lapha ngezinye indlela yokuthi khona kukhulunywa ngentshumayelo eyaba khona ngesikhathi sikaNowa. UNowa ekhankasa, ememezela ukubana abantu bangene emkhunjini. Singasakuthatha ngokuthi khona uJesu wayetshumayeza abantu kanjani, abantu abafileyo. IBhayibhili lithi uJesu watshumayeza ingilosi ngesikhathi sikaNowa, njengoba sesitshilo, ezazingalaleli. Kwaletha nguquko bani kuzo na? Singayichaza njani incwadi yabase-Efesu 6 verse 12, kasili lenyama legazi, lesiqathaniselo sambulo lapho kukhuluma ngengilosi ezawayo ukuthi zizaphoselwa emnyameni zibotshwe ngamaketane na? Okay. Liyabona indaba leyi yabe sifuna ngizalokho ngibuyela kumpendulo engike ngayiletha ukuthi ungakubona kungahambelani lemfundiso yeBhayibhili lonke mayelana ngabafileyo. Ngifuna kuphelela kwabafileyo kuphela. Ungabe ungabona into yakhona ingahambelani lemfundiso yeBhayibhili mayelana ngomtshado, ungayithathi. Mayelana ngabafileyo kumbe ngokudla okuthile, ungabona into yakhona ingahambelani lemfundiso yeBhayibhili kusukela kuGenesis usiya kuRevelation, ngoba lalotshwa ngabantu abatshiyeneyo belenkambo ezitshiyeneyo, beqonda into efanayo kodwa bekhuluma into abaphikisana. Ungabona into yakhona isisima yodwa kumbe ilevesi eyodwa eyisekelayo, ayisikho. Asikuqapheleni khona laphana ekutatitsheni, asihlaleni phansi sibone ukuthi livesi ilomngane wayo yini, lokhu kuyavumelana yini. Ucuphe laphana, ucuphe laphana, kuyasisiza kusenzeleka. Kuningi vele uSathana akulethayo kuzimfundiso kwakhona ukuthi kusiphice. Nanko okunye kwangikhona ngifuna sikukhangele lapha, akusifundele uSamuel ngo-6 verse ka-9 usiya ku-11. Isambulo ngu-6. Ivesi ka-9 usiya ku-11. Kwathi livula uphawu lwesihlanu, ngabona ngaphansi kwe-alithari imphefumulo yalabo ababebulewe ngenxa yelizwi likaNkulunkulu lobufakazi abema ngabo. Yamemeza ngelizwi elikhulu yathi, Koze kube nini, Nkosi yobukhosi, engcwele leqotho, ukuze wahlulele abasemhlabeni uphindisele igazi lethu na? Lapho-ke omunye lomunye wayo waphiwa isambatho esimhlophe ukuba elinde okwesikhatshana inani lezinceku ezingabakhula bayo labazalwane ababezabulawa njengayo lize liphelele. Ake sizwe lokhu ukuthi kanti imphefumulo yabangcwele ababulawayo ingakhala njani ngaphansi kwe-altare, ingakhala njani ngaphansi kwe-altare? Kambe lindaba ingaba yinto eyenzeka qho kumbe ngumfanekiso kumbe umzekeliso? Uma kungokwenzeka ngokulotshiweyo, kuletha mbuzo bani ngesimo sabangcwele abasepharadisi, abasezulwini, kodwa bekhalela impindiselo? Nxa sikhangela izifundo ezedlulileyo, sithole ukuthi izulu yindawo emnandi okumangalisayo, ongala ukububula, ongala kubuhlungu. Lena lengqondo kuphindisela ivele kanjani kayisekho. Kodwa lapha ke sesikuthola ukuthi unganisokuphikisa futhi ngezinye indlela uyavimba ukuthi khona siyithathe injobe enjalo indaba naleyana. Kudingeka ukuthi-ke sicaphune izifundo esizitholayo khona lapha endaweni ekhulunywayo. Ungabala uvolume 7 weBible Commentary, page 778, izakutshela i-SDA Bible Commentary ukubana hayi vele ngumfanekiso, kwakuyiprofesi, ngama-symbols asetshenziswayo. Wena kulibheka izulu, kule altari, kulabantu abakhalayo, anti yabona umpikitsha wakhona awusavumi, kumbe iwundlu elithile lisezulwini, ungakuthatha literal ukuthi hayi kule wundlu elithile, kumbe yonke lana amahashi lana aqanjwayo abelandelana. Elimhlophe, elibomvu, eliliganu, njalo njalo. Ukuthi kukhona ezulwini kunjalo, kumbe izidalwa lezana ezitshiyetshiyeneyo, anti uyabona lo mfanekiso wakhona ungethusa, wethusa abantwana labadala ukuthi kanti lizulu elinjani. So simele sikuthathe sikuzwisise ukuthi injongo yakho uJesu, uJehova wayejongeni, ukuthi sifundeni, kuyini esikutholayo kukho khona lokhu, utshoni ngakho uNkulunkulu. Okuqakathekile ayekutsho, wayesitsho ukuthi hayi akulandaba engasoke adilana ngayo. IBhayibhili lihle litsho vele ukuthi kuphindisela ngokaJehova, yena ngokwakhe uzabuya aphindisele, adile ngama-issues kiloba kuyini okusikhathazayo labantu abancindezelwe, ikakhulu emhlabeni esiphila kiwo oloncindezelo olukhulu. So indaba le ubedingwana sifundeni ikakhulu ngayo? I-context lapha, mfundisi, ukuthi ikutshunyayelwa kwevangeli konke okwamahashe elimhlophe, elibomvu, ikutshunyayelwa kwevangeli. Nxa sokuvulwa-ke lolu phawu lwesihlanu, sithola i-consequence kumbe impumela yokutshunyayelwa kwevangeli, kuyikubulawa kwabangcwele ababulawe livangeli. Kodwa akulethayo lapho umlobo ufisa ukuthi sifunde ukuthi uNkulunkulu uza kwahlulela. So akula mphefumulo ekhulumayo loba ngamaforo sevezile, kodwa kuyindlela uNkulunkulu Adinga ukuthi kulungisiswe lokho okuyinto. Yes, ukuthi ama-injustices lakho konke ukuhlukuluzwa kuzathola isigwebo esifaneleyo. Ufana lekaKheni. Umlimi uyabuya kuKheni uthi igazi lomfowenu liyabubula, liyakhuluma. Nxa ungakuthatha literal ukuthi igazi lalikhuluma, usefile, liyakhuluma, likhuluma lithini, anti liyakuzwisisa. So simele sikunanzelele, sithathe indaba ngecontext yakhona, lezinye izitsho, ulimi esaselusebenzisa ukuthi kuyakuthiwone lapha. Siyabonga, bathandekayo, ukubana singene phakathi kwale mibhalo ephikisanayo. Sesizwile ukuthi indaba kaLazarus lesinothi, hayi uKristu wayekhuluma indaba, hayi khona into yayisenzakala qho, okutsho ukuthi akula mphefumulo yangaphi ezulwini. Manje sisandubana siqede ngokukhuluma ngemphefumulo yangaphansi kanjani kwe-altari. Akula muntu ongafisiyo ukuthi nxa eke waphathwa kabuhlungu ilungelo lakho lingalungiselelwa. Sengani inkosi ngasiphathisa ngokuzwisisa ukuthi ofile ufile, akula mphefumulo yayo kwenye indawo. Sonke siyalala silindele kuza kanjani kwenkosi ngokwesibili, njalo lokhu iBhayibheli njani lisithembisa. Kasilungeleni-ke kungena kusifundo esilandelayo lapho esakufunda khona ngemililo yegehena, siziswe futhi ngenye indawo ezithanda ubana ziphice abantu. Inkosi kayisibuse sonke, sibale, sihlole imibhalo, sibe lempendulo kuzazela ezehlukeneyo. Ngiyacela-ke uMaforo ukubana asikhulekele. Baba osezulwini, siyabonga ithuba osinikeze lona sitatitsha ilizwi lakho. Siyabonga Jehova ngokusivezela, unmasking amanga kaSathane okuthi asiyikufa impela, lendlela azama ukusiphica ngayo ehlanganisa imibhalo. Esikucelayo Nkosi, ubana isifundo sona lesi kasisiphathise sizwisise ngcono ngesimo sabafileyo, bese sibambelela ngakuwe, ngoba lathi sonke ebesisizwa, silalele, sibukela sona lesi sifundo. Umthandazo wethu wokukholwa, gameni likaJesu Kristu siyakhuleka, amen. Amen.